Kawin langsung aja main pukulan. Gitu. Main dulu. Wah. Udah, begitu. Nah, yang begitu gua juga punya. Mana coba? Bang, kasih unjuk, Bang. Eh bang, joglo bukan sembarang joglo, nggak joglo banyak tiang ya bang. Eh bang, aneh sembarang jago bukan sembarang jago, aneh jago tadi tandingan bang. Lu jago, ntar gua bawain biangan noh, biangan banyak. Ini lah belum tahu nih. Kali 3 malam dalam masjid. Model 1.000. Kalau keluar-keluar di kunci ini lucu. Ngaji nih, lu kali ngaji. Musik, musik. Cukup, Bang, segitu aja. Ntar banyak-banyak lu gumoh. Hebat juga.